tai. Ka ngailut ka chate, ngailutna bulhing selin, Hatchungnung na pau, keima nangho vil dingin ka hung e. Auvin. Van mite le vantil hon, mi vangpha, mi hampha, tia na min vo ahitai. Ajeh chu nangho, ahing lai changa, na khanga ka o ja nahi tah jeh uvin, kipah uvin. Vannoi mite dang ho le namdang te chunga, hitabang nangho chunga ka gon thil hi koima nam chunga ka gong poi. Um jong um kit talou ding ahi. Ahin tunin nangho nam vangpha nahi uve. Nangho hi mi hampha nahi uve. Ka cha hina jal a na hamphat nau go hilouva. Tu khanga, kamchanga, na khanga ka o ja nahi tah jeh uvin kipah uvin. Na tu na chate ho, ka phattheina chang ding ho sanga tu khanga, na khanga ka o ja ho, mi hampha nahi uve. Ajeh chu amahon hiche thu hin ja nauvin tin, hinla nangho ja banga hi ja talou diu ahi. Nangho ja tabanga koimacha ja tapon tin, na tu na chate jeng uvin jong hiche o theng na ja uva kona phatthei bou chang diu ahin, nangho ja bangin ja tapouvin te. Hiche ka phattheina bou amahon achan diu ahin. Akhang akhang che jongle, koiman ja tapon tin na tu na chate uvin jong hiche a kona phattheina chang uvin tin, hinla hiche o hi koiman akhang akhang a jong ja kit talou ding ahi. Na khang uva, van muna na chan diu, na ja thei pau hi, mi hampha chungnung nahi uve. Na tu na chate hon, hiche ka phattheina achan diu bou, amaho dinga alem lou ahin, nangho vang, na khanga ka houpina o ja a, tonsot a na chan diu geiya, na khanga ja nahi jeh uvin, mi hampha chungnung nahi uve. Ahin, keiman kana seisa bangin, na chunguva ka koi phattheina, Jacob phattheina, na tu na chate chunguva hung chang ding hi, koima hiche tabang chang hung um lou ding ahi. Ka chate ni, ka lhacha jong tipon tin, nangni chunga ka lunglhaina le ka kipana adai thei pon. Na chunguva ka kipah jing e. Na chunguva ka kipana le ka lunglhaina atonsot in achul pon, adai pon. Na chunguva ka kipana aum jing e. Tuni khoa, hiche phattheina kin loupi tah um ding hi keiman kana phong masa pon. Ajeh chu, na suboi diu le gumang dinga kigo jing. Na melmapau Satan kigosa dima um jing ahi jeh in keiman kana phongdoh pon. Na chunguva kei a kona phattheina le kipana na chan diu. Na chunguva engse na melmapau Diabol gumang thei aum jeh a keiman kana phon masat lou ahi. Ajeh chu nangho lah a jong hitabang suboi thei lungpu na um nalai jeh uva, na suboi thei lou, na lou diuva keiman kana phon masat lou ahi bouve. Ahin tunin keiman ka vantil hattah Michael vantil, melmapan na chunguva na suboi thei na lou diuvin na chunguva ka koi tai. Tuhin na chunguva na suboi thei ho a konin jong na vengdoh diuvin ka vantil hattah Michael in na chunguva chemjam choiyin kholhang asamin. Hiche lai mun hi atheng, atheng, atheng kiti ding. Ka Pathen kivahchaina mun, ka Pathen kihouna mun, ka Pathen kihouna mun chu atheng kiti ding ahi tin. Vantil hattah ka vantil Michael in chemjam choijin ngahmun asa in, na suse thei ho, na suboi thei ho va konin khatcha natong thei lou dingin. Na chung uva nangho vengbit dingin, na suboi thei ho natong thei lou dingin asutheng tai. Vantil thahatah Michael in na melmapau Diabol thaneina le mihem a jong lungthim dihlou pua, suboi guha konin jong na suhmang peh uva. Na suhmang thah peh u ahitai. Van mun joh chu keima laltouna ahin. Keima umna muna chu atheng, atheng, atheng tia keima eivahchoina mun u ahin. Tuni vannoi mite ho sanga na hamphat nau chu van mun chu atheng, atheng, atheng tia keima kivahchoina mun ahi banga, nahon hiche leiset a hatchungnung na Pathen u keima kiphonna mun jong vantil hattah Michael vantil in atheng, atheng, atheng mun kiti ding ahi tia na suhtheng peh u ahitai. Vannoi leiset mite dang ho sanga na hamphat nau le na chungnun nau chu hiche lai muna keima kiphonna mun, mun theng na nei pau hi midangte sanga na chungnun nau chu ahi. Ajeh chu hiche masangin jong keima leiya nangho lhatdoh dinga kana len laiyin jong mun theng tia kana lhenna mun aumpon. Ahin nangho kalhendoh, vannoi kagon masanga kana gonsa chulai mun mun theng dinga keiman kana gonsa, chulai mun bou hi mun theng kiti ding ahi tia keiman kalhensa ahitai. Ajeh chu vannoi kalhatdoh ding ma keiman cross a gal kajo ding kana seisa ahitan. Nangho kalhen diu le chulai mun mun thenga kalhen ding jong keiman kana gonsa ahitai. Ajeh chu keiman thil ijakai gong masa louvin na katong pon. Ijakai gontohsa kakoi a, katoh gon kasuhbulhit ji ahibouve. Veuvin tun keiman, veuvin tun keiman nangho dinga thuguh khat, aja thei ho ding bou, midang dingin kaphal pon, atahsan lou ho dingin jong kaphal pon, atahsan ho dinga bou thuguh kaphalpeh chu, ajeh chu nanghon hiche thuguh hi nasuhpol cheh lou diu keiman kahen. Thengtho tah a nanit diu le najui diuva keiman kagonpeh nahiuvin. Atahsan lou hon asuhpol cheh uva, achung uva kasapsetna alhun ding keiman kaphal deh pon. Hijeh chun atahsan ho, nangho bou a dinga keiman kaphatsahpeh nahiuve. Nangho aja thei ding le atahsan ho dinga bou keiman kaphalpeh ahin, adang din vang kaphalpoi. Ahin atahsan lou hon jong ave aumin, nahon najah nom tabang bang uvin, atahsan lou vang uvin, najah nom nau akibangin. Hinlah hiche chu amaho dinga manthahna bep hiding ahibouvin, atahsan lou ho dingin keiman kaphalpoi. Tun hiche oging thei chu that uvin lang. Tun nanghon nalung uvin tauvin lang. Keiman phonpeh inge. Hiche namanchah aging thei a najah jong hi sumin in. Ajapa chanin ngai utin, hiche sound taolouva, nangma kamchang tah a naphon dinga keiman kaphatsah ahi ti hi a. Kahin ding ahi. Ijat pha nam o, nung langa ho? Ajapa tei chanin ana ngai u hitin o. Kei kamchang tah a phon dinga thupi um jeh a chu, kahin phon ding ahin tin. Lai pana kija thei mo? Ja so vang hung phon tin ti jongle, in het thotho diu ahi o. Hichu i het thei diuvin, tua Pathen in loupi tah melmate jong engse diuva, hichu thil loupi tah, adeh dia atahsan lou ho jah dingin kaphal poi ati jeng ahi. Atahsan ho nangho dinga bou kaphal poi. Hilai a khatvei sap ding, ajole lailunga khatvei hung sap ding, ajole in mailanga lhanga hung sap ding ahi. Thipbeh a ina ngai diu ahi, eu hi vo. Lungphat hung puma ina ngai diu ahin na. Nang boi ti pou te. Pathen in eingailut nau athu dan eisei. Natahsan lou, nahetthem thei lou, molnungna neiva asuhkhol thei diu Pathen in aphal lou ahi. Keima kana kitepna chu, kahung vil diu, ka lhagao a kaumpi diu, lhamonsah lhagao kahin solpeh diu. Chu lhamonsah Lhagao Theng chun naumpi uva, nahoupi uva, napuihoi diu le naveng diu le lungmonsah dinga keiman Lhagao Theng kahin solpeh ding ti keima nakitepna ahi ti. Hiche kakitepna aguilhunna nam mite nahi tauve ti. Iti khama um kit talou ding. Ami Israel te asan thei lou ding. Keiman kana het tah jeh chu, nangho nam mite hi, lhagao a, kachate, kanam mite, kadeilhen chate tia, nangho hi lhagao a kadeilhen nam mite tia keiman kana lhen nahi tauve. Lhagao a kavil ding le, hiche lhagao thu hi tahsa kalhen Israel kamiten ahet thei talou, asan thei talou jeh uva nangho kalhen nahiuve. Hiche tobang thil hi akhang akhang a jong um kit talou ding. Keima mu thei a kahung kilah a, nangho pui dinga kahung kit ni teng tilouva, keima kahung kit ni teng tilouva, hitobanga kanatohna hi vannoi leiset a akhang kha um talou ding ahi. Ijeh a hitobang chu ahung um phat le alhen hi ding ahi ti. Alhen hi ding ahi. Um kit talou ding ahi. Keima mu thei a, mu thei a loupi tah a kahung ni teng le bou ikimu diu ahi. Chuti louva chu hitobanga kavil le hi um talou ding ahi. Hiche chang thei nam mite nahi tauve. Thipchan uvin koima ham hih uvin ati e. Na chunga ka lung alhai e. Na chunga ka loupina ka koi ding ahi. Na chunga ka lung alhai e. Nangma mihem lunggel in Pakai, iti thuchang hijat pi chu ka seidoh a, ka phondoh thei ding ham natin, na kisong lal in, ahin keiman ka dinpi, keiman ka dinpi nai katin. Hiche chu nangman na kihet nai. Nangman na kihet nai. Keiman ka dinpi na kihet nai. Thuchang chujat pi chu ka thusah ho kikimsel in na phongdoh thei in na chunga ka lung alhai e. Oh, nangma jal ahi. Amen. Na chung uva hung lhung ding thil loupi ka koi ho le na chan ding ho keiman ka hetsah masat uva na chung uva ka phon masat ahi. Hitabang hin ka mi Israel te ka na pui lai in jong keiman ka mi manchah ho ka na mangcha jin, thil lhung ding ho keiman ka na phondoh sah in ka na hetsah jiuvin ahi. Hinlah amahon hiche ka loupina le ka phattheina asan thei lou diu le achan thei talou diu jeh uva hiche chanvou chu nangho chang na hitauve. Keiman nangho chunga ka lhunsa ahitai. Tahsa ka nam deilhen ka mi Israel ten vang ka loupina ahin mu na diu chu ni nununga ka hung kilahna ka loupi bou amu diu ahitan. Nangho vang tua jong ka loupina a chang na hitauvin. Hiche ka loupina phattheina achan diu, achan thei talou jeh uva nangho chunga lhung dinga keiman ka gona nangho chang na hitauve. Ka lhen ka chate ho vang Lamka a jong mangthai thei nalai dinmun ahi bouve. Lhagao va ka lhen ka chate vang tonsot na dinga keiman ka lhen ka chate na hiuve. Tun hiche na jah u thuguh chu na kol khat na akivei den ding keiman ka dei ahi. Na kol danga akivei lut son ding keiman ka phal pon. Ajeh chu melmapa in pan ala a, hiche chunga chu melmapa natohna um thei ahi jeh in, nangma hon na kichin tup diuva keiman ka deisah ahi. Tunin ka mipa dingin keiman thil dangin houpi pong kate. Ama dinga keiman ka dei chu ka thupeh ajom a anit ding bou chu keiman ka deisah peh ahi. Tahsa a khom aphu a a insah ding chu keiman ka gontohsa peh ahitan. Lhagao va keima in asah a khom atundoh ding chu keima in atoh ding le agontoh dinga keiman ka deisah peh ahi. Ajeh chu keiman tunia nangho hi, nangma ho hina a kisong dinga ka lhen nam mite nahi pouve. Koi ham na son diu? Tunia na kisonna diu dang khat cha umpon. Hingjing hatchungnung na Pathen u, vantil jouse chunga thanei. Vantil jouse jong thunun a, ijakai sempa, ijakai chunga thanei. Alpha le Omega, hatchungnung Pathen. Tonsot a kikhel ti neilou na Pathen u, keima tailou kisonna ding dang na nei diu keiman ka phal pon. Kisonna ding dang khatcha na nei pouve. Nangma ho na kison uva le na manthah diu ahi. Tunia keiman ka lhen ka mipa hi keiya akisongin, atahsan adatna keiya akipeh chan a hiche phattheina hi na chan diu. Ama keiya akisong jinge. Hiche natoh ding tia ka thupeh chengse, keima thupeh chengse anit angai e. Ajeh chu kei a kipe a, keima eibel chan chu, keima eikhohsah a, keima thupeh anit ahi. Tunin nangho tahsa lunggel le tahsa nakigotna ho nasuhbulhit diu le naboipi diu keiman kaphal pon. Kei a nakingap uva, kei thupeh banga nachon uva, kei a nakisonna diuva keiman kalhen nahi bouve. Leng jong chu atung um ahin, nam jong chu alhen um ahin, kalhacha le themgao ho jong chu amangcha um ahin, thil ijakai chu hatchungnung na Pathen u keima kahin, keima khat kahin, thil ijakai alhengtoh le amangcha le agongtoh jong chu keima kahi bouve. Tunin nangho kipah uvin. Ajeh chu tahsa kalhen kamite banga kapui nahi pouvin. Ahin, amaho phattheina pa khu nangho, amaho phattheina chu nangho nachan u ahi bouve. Ajeh chu tahsa kalhen mite chun keima lungput asubulhit thei pouvin. Hinlah lhagao a kalhen kachate keima lungput subulhit dinga kalhen nahiuve. Tunin nangho pama kona thujou le thu kinelna hoa nasuboi u chu koi ham? Hiche melmapa natohna kona kisuhling laosah jong natam uve. Veuvin, keiman ijakai kahesoh in, ijakai kamusoh e. Naboinau le nasulung opkai uva naboinau chu, hichu kei a kon ahipon. Mihem a kona semthu, apolam a kona, mihem a kona Satan pansa. Hiche natohna kona chu nakisuhling nau ahi bouve. Tunin nahon ngaipha uvin. Ka cherub vantil hon jong tuhin hiche keima kangailutna kavilnau pama kona nangmo mihem lungput a nasuhto ho le agilou pa natohna kona nalunggel u nakisuhling lau ho le hiche nam miten keima thusah le thutah kaphondoh ho imacha nagel louna thu hi adeh in ka cherub vantil in hiche thu chu kei angsunga hung lhut hel in ahi. Ana ngaipha uvin. Nangho vo milim hou ho, apam a kona thil hoi nadei uvin, asunga thilpha nakeng pouve. Apolanga bou hoi le vah nadei uvin, asung langa nangho chihna bouvin nakitol tauve. Ana ngaipha uvin. Kei dinga Joshua chu ipi hija? Kei dinga Gideon chu koi hija ham? Kei dinga ka angsunga um kachate khat ahi bouvin. Kei dingin Gideon jong chu Joshua tileng alom mo pon. Kei dingin Joshua chu Gideon ti jongleng ahithei je. Ajeh chu hiche nangho mihing minvo le minput chu kei dingin imacha ahipon. Keima nasunggil a, keima thutah pa le kathupeh pa chu keiman kakhohsah ahi. Tunin nanghon hiche nahethem pouve. Vo milim hou ho, apam a nadih uvin, asunga vang nadih pouve. Ajeh chu nangho gel bangin, apam a avahpa le akilompa chu nangho ahin, hinlah asunga adihtah le atahpa chu aumpoi. Ajeh chu keiman Abraham jong chu Mosi tin kakou thei jin, Mosi jong Abraham tin kakhel thei je. Ajeh chu kei dingin amaho lhagaova kathu anit pau le kacha hina pau, kathu anit pau chu keiman kakhohsah ahi bouve. Tunin nangho, vo milim hou ho, apu a nadih uvin, asunga vang kathutah chu naja tapouve. Ajeh chu polam jemhoi le apu a avahpa chu nangho hina ahin, keia thutahpa asunga thudih chu nanghon namu thei tapouve. Tunin nangho vang apu a avahpa chu nakilhen diu ham, asunga keima thutahpa chu nakilhen diu ham? Ajeh chu keima atah kahin, keiman thutah a bou kahoupi ding nahi bouve. Ajeh chu nanghon hiche apu a jemhoipa, apu a vahpa a kon chun thutah keima neikilhen tah jeh uvin, keiman thutah a kapui a kahoupi jing ding nahi tauve. Ajeh chu keima eihou ding chun, ajeh chu keima eihou ding chun akilom le bolthu le alim meimei a keima eihou ding dol ahipon. Hiche chu keima dinga kidah um tah ahi bouve. Keima eihou ding chun thutah le lhagaova eihou ding ahi. Tunin kachate ho nanghon ngaiphauvin, hiche polam jempa chu nanghon pailhauvin, asunga thutahpa keia chun kivon jouvin. Chutiloule polam jema chu melmapa Diabol nachunguva pansauva tahsanna kona napullhah diu ahi. Ahin, napau keima thutah bou chon kahin, thutah bou kadei e. Nangho kachate dinga hiche thutah bou chu keiman kadei ahi. Nangho minsah le minput minkou ho keiman kaboipi pon. Thutah a lhagaova ngailutna kapuinau le tonsotna lhagao hinna nanei diu chu keiman kakhohsah le kaboipi ahi bouve. Keiman vannoi dinga kapeh, hiche kathua kahoupi nau. Hiche vannoi a dinga kapeh kathua jong hin, hiche sunga nangho min le minput hoa keiman nangho kavil a, kahuhdoh a, kalhatdoh u nahipon. Hichea keima thutah le keima hinna thua bou chu keiman kavil uva, kalhatdoh uva, hiche kathu bou chu keiman kakhohsah ahi. Veuvin, ana ngaiphauvin. Atahsan lou ho le keima thupeh tahsan lou le taitom ho keiman kahoupina. Mark bung 7, Mark 7, Gup, ko, nasim lhau ngai e. Hello. Nasim lhau ngai e. Mark bung 7, chang 6 apat chang 9. Aman ajah uva, mi phalhem, nangho thudol hi Isaiah in kitoh chetna gaothu asei a, hitia kisun ahi. Hiche nam mite hin akamsung uvin eijabol un, alungthim u la keia konin agamla lheh jenge. Athuhil u jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu Pathen thupeh napei un, mihem chondan joh nanit uvin ahi, ati. Hiti jong hin ajah uva, Pathen thupeh phatah in napei un, nachondan u joh nitna ding nangaito uve ong. Simthah kit angai e. Mark bung 7, chang 6 apat chang 9. Aman ajah uva, mi phalhem, nangho thudol hi Isaiah in kitoh chetna gaothu asei un, alungthim u la keia konin agamla lheh jenge. Athuhil u jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu Pathen thupeh napei un, mihem chondan joh nanit uvin ahi, ati. Hiti jong hin ajah uva, Pathen thupeh phatah in napei un, nachondan u joh nitna dinga nangaito uve ong. Hiche thu hi veuvin. Nangho mihem lungput in hiche tahsa kajah mipa in asemthu a, aholthu a, asei ahi, ati uve. Veuvin, tunin keiman sei inge. Hiche tahsa kajah mipan hiche chu alhen a, amahan mihem lungthim a hiche chu alhendoh ahi ngeingei le, hiche lai muna hi thoulou ding ahi. Ahin hiche lai muna hi atho ahile chun, keima, hingjing hatchungnung na Pathen u, thilgon le natoh le vilna hiding ahi, ti hi keiman kathupeh ahi. Hiche nahon atah le lhem hetauvin nate. Hiche muna kona hi atho a, akhah a le, keima hingjing hatchungnung na Pathen u hing kating. Hiche lai mun hi atho louva, alup den le, keima kahi lou ding ahi. Keima kitepna ahi. Hichea hin keima kahi, kahi lou nahon neimu chen tauvin nate. Ahin, vo mi lungtah ho, iti chan a napan nalai diu ham? Nakengkoh uva lingin nasut uva, hiche nathoh uva, anat hena sasa thoh a pang ho nahi bouve. Ahin keiman nangho Sum a thah dinga keima hung hileng, keiman kavil na mala sangin, na galmiteu khutna kapeh talou diu ham? Keiman nangho kasuhtupna le na nam u hi keima nam tia kaminvona dinga, keiman kasuhtupna ding le katundohna dinga, tunjohna dinga, keiman na galmiteu khutna pelouva, na galmiteu kasuhnoh phapeh a, na galmiteu a kona keiman kahuhdoh joh nahi bouve. Tunin nahon hiche lai nikho chu nahei kit tauve. Ichan hijongleu chun napau keiman kangailutna hi adai thei pon. Hiche lai nikhoa nakhuisat nau le nakiheina langlang uva, thil nasuhdong lai nikho ho chu nahon nasumil kit tauve. Tun hinkho nom le juhing vahing hamna le twitheng lonna muna keiman kakoi uva, damheucha kakoi phat uvin, hiche lai nikhoa keiman kapuina chu nasumil uvin keiman neidou kit tauve. Ahin veuvin. Tahsa a kalhan nahi lou jeh uvin, lhagao a kalhan nahi joh jeh uvin, tahsa a kalhan, tahsa a kalhunsah kanamte kabolna bangin nabol pouving kating. Ajeh chu lhagao a kalhan kamite kachate nahi jeh uvin. Ahin lhagao a keima aw najah lou le vang chun, keima tailou thutah hinna le lampi adang aumpoi. Lhagao a naum lou jeh uva, hiche najah pau chu tunia ahung lhun phatna natahsan thei lou ahi bouve. Ajeh chu keima lhagao a hinga, keima lhagao a hinga, keima thutah a chon hileu chun, tunia lhagao a kahung vil nau hi nanghon nahet them thei diu ahi. Tunin nangho, hiche apu a nahin nau le, tahsa a nahin nau le, polam a nachena pau chun keima neimu thei tapouvin. Ajeh chu keima thutah le lhagao a hing kahi jeh in, nanghon apolam jem le nangho mihing chihna pa nangaisang jouvin, apolam le milim ho lunglutna, polam jem khohsahna nahin tah jeh u chun, keima thutah le lhagao a kavilna pau nahethem thei tapouve. Veuvin. Keiman Abraham chu tahsanna vanga kalhan ahin. Mosi jong tahsanna vanga kamite pui dinga keiman kalhan ahin. David jong tahsanna vanga kamite chunga lenga vaipo dinga keiman kalhan ahin. Tunin tahsanna tailouvin nahon jong ka-o ja thei pouvin nate. Ajeh chu nahon hiche vannoi dinga kapeh kathua, hiche kavilna nikho apangpoi natiuvin. Keima thutah le lhagao a naum talou jeh uvin, Nangho mihem tahsa lunggel chihna joh nakisan tah jeh uvin, hiche thutah a lhagao a keima vilna pa nakisan thei tapouve. Ahin che ngai uvin, nanghon, nangho keiman, nanghon tunin keiman, keima lhacha tin kouving lhang tahih jongleng, nangho keima navelin kou kit tapong ting. Keiman kakilhendoh tan, keiman kakoi tai. Nangho phat khat in keima mina thao kinu nahi jeh uvin, keiman phat kana peh in. Keiman kapai ding pon, napai pouving kating. Keima mina hichu hun khat in napai uleng. Hiche nangho dinga naman phat diu chu keiman kaphal lou jeh in, hiche phat chu keiman kapeh ahi. Ahin tun keiman pe tapong kate. Hiche phat chu um tapoi. Hiche phat chu keiman kakoi tapon. Ajeh chu keiman nangho kalhacha, nangho kacha, ti kou tahih jongleng, keiman nangho thakhel a, asang som, asang ja keiman kakilhendoh tai. Keima eitahsan ho le, keima lhacha, keima tahsan a natong ho jal a bou keiman katun ding ahi bouve. Nangho dinga phat kakoi hichu kipel tai. Ajeh chu nangho kangahna ding nikho, ichan kangahna ngai ding ham? Ngailutna bou nangho kakou ahi. Nangho, hiche dohkhang chunga tou, kathupeh ja a, hiche dohkhang chunga tou ho sanga kangaithupina ding jong ipi um chom nahi uvem? Ajeh chu, ken kalhen chu kalhen ahi. Kapai chu kapai ding ahi. Tuni nangho kami Israel mite kamin bon a le, keiman kalhen lona jong, kami Israel te jong tahsan vanga, kamipa Abraham vanga, kakoudoh a kapui ahile, nangho, keima eitahsan mi hijatpi jal a ipi dinga nangho nam katun lou ding ham? Keima tahsan jal a bou katun ding ahi bouve. Vo lungput pua, polam hoina le vahna ve a dei ho. Vo lungput pua milim ho ho. Keima nangho kakou chom ding le, nangho kalhacha tia kangaisan chom ding ipi um chom am? Mi khat chu tahsan vanga keima eikisan a, keima eitahsan ta ahile, ama chu tahsan kibahpi ho jouse toh kibanga keiman kasemsa ahi. Nangho mihem lunggel pua, Nachenau le nahetna vangin keiman koisang pong katin. Tahsanna kibang tah a kakoi, keima chate nahi bouve. Hijeh chun keinin lhacham chom pontin. Keima tahsanna eitahsan chan chun keima lhacha le kacha kiti ding ahi. Nangho mihem lungput a lhacha nakiminvo nau chu, nangho chuchu nanopsatpi tauvin. Hichun leng le thunei tah bangin nakigelpi uvin. Vele hiche nachenauva chun, hiche vaihom nomna lungput napu tauvin. Hijeh chun keima eitahsan a meithai khat jong chu phat nape nom tapouvin. Nangho mihem lungput a ching kisa a, he kisa pa joh a chun phat nakipe tauvin. Ahi, ngaiuvin. Vo milhim ho, keima Pakai na Pathen u kiti hi apolang velouva, lungsung lang vea na Pathen u kahi bouve. Veuvin, nangho kingaisan jeh in tunin keima angsung nei bel thei tapouve. Veuvin, hiche nathuhil u le, hiche natahsa uva nachenau, hiche nalah napau chu mihem hilou ham? Hiche themna le hetna nalah napau chu mihem a kon hilou ham? Veuvin, keiman vannoi dinga thu kapeh hi, aneopen jong, aneopen in jong ahet thei ding le alenpen in jong ahet thei a, amu thei a, asim thei dinga, hiche mihem chihna lut lou dinga, nangho mihem chihna le hetna holbe lou dinga keiman kapeh kathu ahi bouve. Chule nangho aneopen jong ajah a, hinna anei theina ding le alenpen jong amu a sim thei a hinna nei theina dinga keiman kapeh thuchang ahi bouve. Tunin napau keima hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, nahinpil pau keima hi alhem ahi neitiuvin, ahin nangho alhem a kona nakajil jou chu nakisun tauve. Ajeh chu keiman thu kapeh kiti hi thuchang khat jenga jong kikhel pontin, la jong kiladoh thei pontin, hap jong kihap be thei lou ding ahi. Tunin lhagao a nahoupi pau napau keima thutah a kahoupi na, iman nagel pouvin, nangho mihem a nasemthu le najilthu, hiche mihem a kona hung kondoh a chun keiman neidou tauvin, Keima napau kiti hi thutah kahi. Kathu chu changkhat jong kikhel thei ponte, kihap thei ponte, la jong kiladoh be thei lou ding ahi. Tuni hiche thua najilsah uva, nahapbehsah u chu koi hija? Tuni nahon nahapbe uvin, tuni nahon nahetbe uvin. Hiche tuni nahon mihenga kona semthu le hapbe achun nadin phat uvin, keiman thutah le lhagao va kakamchang khat cha jong kipel louva thutah a kahoupi nahi. Hiche nasang thei tapouve. Keiman thutah a kahoupi na joh hi. Nahapbe ve natiuvin. Nahon nakihapthu. Mihem chihna pa. Hiche chu nahon nakihapthu le kathutah chu ahina banga seidoh talouvin, hiche nakihapbe thu pa joh chu, hiche chu nangho joh nahi nau hilou ham? Keima atheng kahin, athenga kavilna, kathu, thutah nadou uvin, kathenna ho nasuboh gam tauve. Veuvin, hiche thutah chu keiho apa hi atah ahi natiuvin. Hiche chu mihem a kona chihna lahbe pau chu hiche chu hilou ham? Hiche chu ham nakisonpiu, hiche chu nakisonpiu hilou ham? Tuni keima atah kahi, kathu hi kihapbe ponte, kiladoh ponte, changkhat jong kikhel thei ponte. Ajeh chu keima atah kahi, keiman thutah bou kadei e. Tuni nangho hetna pa vang chu hichea chu keima mite le kakelngoi hon atol phat uvin, hiche thutah chu napui mang gam u hitan. Ajeh chu keima lhacha nahi nauva nakisonna diu ipi um am? Thao kanu nahina jal uva nakisonna diu ipi um am? Hiche thao nu chu ipi jeh a? Lhacha nahi nakiminvona chu ipi jeh ham? Keima napau, hiche kathu le lhagao va kathutah, kathupeh bou chu thupeh lou ham? Hiche nangho mihem chihna najil thu uva chu, hiche chu asang jo nakoi uvin. O nangho gol lungput pu ho, keiman nangho kave pon, apu kave pon, apam lam kave pon. Keiman lungsung lam kave ahi bouve. Nangho nakidihsah nau le nakihetsah nauva, nangho mihem lungput a nakisonna pauva, hiche jeh a chu pailhah nahi tauvin, keima kadolhan chunga, keima thutah le thuthem le ka-o ja ho hi tunin nangho kiang in thao kanu tan. Ajeh chu meithai cha hijongle, keima eitahsan ho, kalhachanu hin sol un. Tunin nangma nadinmun a keiman kana koisa. Hiche nangma nachunga nadinmun le natoh ding dol chu tun natoh pan angaitai. Keiman nachunga hiche tenggol kakoi chu, hiche thaneina lhagao, lhagao a thao nanuna ding nikho chu tu pat tah ahitai. Tun nangma nakin natoh angai. Tun nangma kanganse kalhacha ho, thao nu ding ho, nangin kakilhan tan, kalhachapan thao anu ding ahi. Kalhacha ding nangin hin puikhom tan. Ajeh chu keiman nachunga kakoi thil hi aloupi e. Tunin lhacha alhem ho chu lhehkhan le pailhah phat nahitan, veuvin, thutah le atah lhen phat nahitai. Oh, hallelujah. Tun nangin abonchauvin, abonchauvin, abanchauvin sathao nu tan. Tun natouna mun cheh a tou un lang. Nahon hiche tahsa kami manchah pa, Mosi banga kamanchah, Mosi thaneina kapeh. Hiche khut a konin natong kahi jongleu chun, keima lungsung lang ven apa ven. Keiman kamusoh nai. Nakigotnauva chu keiman katohkhah nahitauve. Ahin tun keiman hiche lai mun thenga dinga kalhendoh ding mi ni ahinna pumpia kigong mi ni aume. Chuteni chu nangmaho hung dingdoh uvin. Mun gamla a konin tou jouvin. Mun gamla a kona tou jong aume. Akigon aume. Hin sol uvin. Agamla a tou akigo jong na um uve. Hin sol uvin, hung hen. Ahinna pumpi a kigotna nei. Mi khat aum nalai e. Ahinna pumpia kigong. Tun che thei tauvinte. Tun nangho Atahsan ho kahoupina, kathu a, Philippi 4:16. Nasim lhah u ngai e. Philippi bung 4, chang 1 na pat 16. Hiche jeh chun kasopi ngaitah le deitahte, kakipana le kalallukhuh ho, hibang tah hin ngaitahte, Pakai hinkhon dingdet jing uvin. Euodia le Sintuke chu Pakai jal a kihoutoh dinga deichom tah a kangeh ahi lhon e. Ahi, kanamkol jon putkhompi ginchat umtah, nang jong kangeh nahi. Hiche numei ho hi kithopin, ajeh chu amaho ahiuvin, Clement ahin, adang dang katohkhompi chengsen, kipana thupha thudol a, hatah a eitohkhompiu ahin, hinna lekhabu sung hicheng min hi aumtai. Pakai chunga kipah jingun, tikit leuvinge, kipah un. Nachonnem u chu mihem jouse hi het hihen. Pakai ahung naiye, imacha lungkhamna nei hih helun. Ahin imalam jousea taona le thumna mangin thangvah toh thon nathum jouseu Pathen hetsah uvin. Chuteng hetna jouse khokhel soh Pathen a hung kon chamnan Christa Jesu toh nahinkhomnauva nalungthim u le nalunggel jouseu ahonbit ding ahi. Sopite, tukalsen vang ipi hile, thutah dia kilom pen, jathei dol tah, adih dia ginchat pen, theng pen dia kilom, santhei dol tah, thucheng ngei pen, ipi hile, phatna dia lom auma, pachat thei aum le, hiti ho hi gelthem uvin. Chule keia kona nakihil uva, nalahsau, najahsau, chule namusau chengse chu nanghon jong bol uvin, chuteng chamkonna Pathen in naumpi jing diu ahi. Hiti nunga kaphatna ding nahin thah bol kit leu hi, Pakai chunga hapan kakipah lheh jenge. Nagot jing sau vang ahinan, phat kitup kom namu lou jeh u ahi. Kalhahsam mana kasei ahipoi. Ajeh chu keima hi kahi bang bep a lunglhai a umji kihil themsa kahitai. Vaicha tah umji kahen, ning jeng junga umji jong kahe. Ima jouse le ijakai a oiva sehna umji le gilkel tah a umji, ninglhingset le vaicha tah a umji, thuguh kiti, thuguh kihi themsa kahitai. Eihatsahpa Christa vanga ijakai bolthei kahi. Ahinla kagenthei pettah a nei kithopiu hi nabol pha lheh ui. Kipana thupha kipattil Macedonia kadalhah chun nangho tilou houbung koimacha peh le lah thudol a eikithopi lou jeh Philippi mi nanghon nahet u ahi. Ajeh chu Thessalonica khoa kaum pet jeng jong chun kangaichat hunan avel velin neihin thot uve. Sim be ngai. Chang 17 ban jomin. Thilpeh chu kadeiman ahipoi. Nangho dinga aga apun ding joh chu kadei joh ahibouve. Ijakai neipeh nau lekha hiche hi ahin, kaninglhingin nanghoa kona santhei dol tah kilhaina tobang thilpeh gimnamtui Pathen lungdei lamtah chu kamun, kanei bulhingset tai. Nangho jong ka Pathen in eihou dungjuiyin, ahou dungjuiyin, loupinan Jesu Christa hinkhon nangaichat cheng u subulhit nante. i Pau Pathen chu tonsot, tonsot geiyin loupi jing hen. Amen. Christa Jesu hinkhoa hing mitheng jouse. Apatai. Nangho atahsan ho. Nangho kikah a, nangho le nangho kikah a, hitia kikoudoh khalkhal a, achunga khut kingap a, thao kinu khalkhal tia lungput a, lunggel a, ngaito jong na um uvin. Ijakai, natouna mun cheh uva, naumna mun cheh uva, musoh le hesoh, nalungsung u musoh, hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega Pathen, namusoh u keima, keima kahi, naumna muna, nakigotna le nalungsung keiman kahe nai. Nakigotna dungjui tah a keiman kamanchah ding nahi. Keima gotna thao kinu ho jong chu ahinan. Ahin keiman kibang tah a. Nakigotna bangbang uva kibang tah a keiman thil kalhunsah ding ahi bouve. Ajeh chu keiman nangho hina kavepon, apolam kavepon, keiman ahoi ding kavepon. Lungsung lang ve, napau keiman nalungsung u kavet ahi. Tun nangho chunga jong hiche chu alhungsa ahitai. Daniel 6. Nasim lhau ngai e. Daniel bung 6. Darius hin agamsung pumpia vaihom din gamvaipo 120 pansah agoi. Hicheng chunga hin gamvaipote tohji hil ding chule lengpa deibol din Daniel le midang ni alhenge. Natohji hiltoh a pang ni le gamvaipo ho sanga Daniel thilbol themjohna akilange. Tohji athip behseh jeh hin lengpan lenggam pumpia natoh dol vetup dia koi din ageltai. Chuphatnin tohji hiltoh dang teni le gamvaipo hon gamsunga Daniel vaihomna athipmona khat holdoh agouvin, mula amudoh joupouve. Ajeh chu Daniel hi sun umtah thil dihmo bol lou, lepche lou ahi. Adang ho khat le khat akihouvun, ahou thudol tilouvin, thildang imacha a Daniel themmona kiholdoh ponte akitiuve. Hitihin lengpa kimutopin acheuvin ajah a, Vo lengpa Darius, hingsotnin lengpa, nalenggam sunga vaibol keiho kabonchauvin natohji hil teni ahin gamvaipo ho kahiuvin, chule gamvaipo ho thumop ho geijin lengpan dan khat nasemdoh a, khohtah a neijuisah diuvin kakinopto tauve. Lengpa kom tilouva, ni 30 sunga koiman Pathente kom hihen, mihem kom hijongle, thum le ngeh aneilou hel nadin dan semin. Hiche dan sukeh penpen chu sakei dimset khoa kilehlut jeng hen. Hijeh chun lengpan hiche dan hi semin lang kikhuthenna bolkhumin kimang jing hen. Mede mite le Persia mite dan khel theilouvin umdoh le katiuve, tin aseiuve. Adan asemun Darius lengpan kikhuthenna abolkhum tai. Hiche dan chu lengpan kikhuthenna abolkhum ahet phatnin Daniel in lama achen, a-indan chungnunga chun Jerusalem lam bangkot phabep ahonge. Hiche bangkot khat koma hin abol ngai bangbangin ahongdoh in, abohkhumin, nikhat sungin Pathen henga thumvei ataove. Pathen henga atao hi Daniel melmaten achinglhiuvin, Daniel hehse din lengpa henga ache tauve. Lengpa jah a, Vo lengpa, ni 30 sunga hi nang kom tilou, pathente kom hihen, mihem kom hijongle, koima taona anei thei lou ding, abol penpen sakei dimset khuh sunga lelut dinga thupeh khat kikhut henna nabol khumsa ahitai, atiuve. Lengpan jong, Ahinai, dan khohtah khat, dan khohtah khelmo hel, Medi mite le Persia mite dana kisemdoh ahi, ati. Chuphat in amahon lengpa jah a, Juda gama hung kon sohchang Daniel khun lengpa anahsah pon, nadan semsa jong ajuipoi. Niseh in thum veivei atao jing bouve, atiuve. Hiche hi ajah phat in lengpa alunggim lheh jengin, Daniel huhdohna ding lampi haholin ahol tai. Nilhum helin angaiton, miho chu lengpa henga ahung kit un ajah a, Vo lengpa, nahet bangin lengpa kikhut henna sa, Medi mite le Persia mite dan khatcha jong kikhel ngailou ahi, atiuve. Hijeh chun Daniel matna sakei dimset khuh sunga lelut din lengpan thu atan tai. Aman Daniel jah a, Kitahtah a akin nabol jing Pathen in nahuhdoh teitei hen, ati. Koiman Daniel ahuhdoh theilou helna din khuhkot chu songtumin asengun, lengpan aleng mohol anamkhumin, amilen amilalten jong mohol anamkhumui. Lengpa leng inpia ahung kilen, neh le chah imacha teplou hel, jan khovah imumon aumtai. Jingkah khovah lhahlhah in lengpan kokhuh lam adel jelin, kokhuh aphah phatnin ngaikham louvin, Vo Daniel, hingjing Pathen lhacha, kitahtah a akin nabol jing Pathen chun sakei hoa kona nahuhdoh hinam, ati. Daniel in agah houvin, Vo lengpa, hingsotnin, Pathen in avantilte sakeite kam ahung sipsah in, eisuse pouve. Nang adih louva kabol lou jeh a themmona bei kahi ahet jal a Pathen in hitia chu abol ahi, lengpa, ati. Lengpa akipah behseh jengin, kokhuh sunga kona Daniel kaidoh loi din thu apetai. Akaidoh un, Pathen atahsan jal a Daniel imacha atilou amudoh tauve. Hichun Daniel hehse chengse mat din lengpan thu apen, amatdoh phat un ajite achate chengseu pumin sakei dimset kokhuh sunga alehlut soh tauve. Kokhuh toh agei masang uvin sakeiten amantan un agu achang achipgoi jeng uve. Chuphatnin Darius lengpan mitin vaipi le chitin namtin pao tin. Tun veuvin. Dana nalhatsah gu uva, dana nahentom got uva, dana napaimang gu chu koi ham? Tuni hiche kamipa Daniel in mihing mai velouva, hiche lei leng ho velouva, keima lam bou angatna, keima eivahchoi a, keima eithangvahna a, tuni ama indana tao jingin, nahon veuvin. Achunga molphouna ipi kakoipeh am? Hiche dan tun, hiche dan sem ho le hiche dan pua amaho hetna che ho chu, amaho sem kokhuh ma a khilut uvin tin, nangho vang navengbit diuva keima kavantil kasolpeh nahitauve. Veuvin, hiche vetsahna a ka angsunga Hiche dan thua chun nangho nachon pouvin. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u keima chu neiheuvin. Keima chu neimuchen uvin. Mihem lungthim le danthu chu khohsah louvin, keima thupeh joh chu nakhohsah uvin. Hiche jeh chun, hiche dan ho chun nachung uva thu neiponte. Ajeh chu hiche dan ho chu, hiche dan ho aphudoh bangin asem ho chunga chujon tin. Ahin keiman vang nangho ngailutna a kapui ding nahi bouve. Kakoma kamipa Daniel in thumvei taona aman jing bangin, nangho jong ka anga mi mai ve louvin, mi mai a bohkhup louvin, keima anga nidan tina thumvei nahung tao jing u keiman kahetai. Chujeh chun, hiche dan thua chun oh pouvin natin, keia kona ngailutna a chamlhat ding joh nahitauve. Ajeh chu, mihem maiya kon le mihing anga kipelut chan chu molphouvin tin, ahin, keima eitahsan a, keima thupeh banga, keima thupeh bou nit ho chu, khohsah ho chu, keima kahoidam a, ahahsat niteng jongle, keiman ama vengbit ding le akithopi dinga, keiman kavantil kasolpeh ahitai. Hijeh chun nangho lungkham hih uvin, Daniel chu keima ama ahina jeh a, keiman ama ahina jeh a, adihna jenga, aphatna jenga, keiman kahuhdoh ahipon. Milim semthu le, doithu le, mihing maiya kun louva, keima maiya, keima thupeh anitna, keima maiya kun joh jeh a, keiman kahoidoh ahibouve. Atahsan ho dinga nanampi uva keiman kahoidohna thua, kahoupi nau, Psalm 30, nasim lhah u ngai e. Psalm 30. Nei huhhinga kamelmate nei kichepna sah lou jeh in, nangma kavahchoi e Pakai. O Pakai ka Pathen, nei panpi din kataovin, nangin nei damsah tai. Noimi gama nei sol tapon, thikhul a lut kon kahitan, nangin nei hinsah kit tai. Pakai vahchoi la sauvin, amithengte jousen, amithengpa thilbol gel jingun, ama thangvah jing uvin, alunghan phat chomcha bou, aphatna hinkho lhum keiya ahi. Kana jan khat kal hilou, kipana jing nikho asoh ji tai. Lungmong tah in ka umin, iman eijou ponte kati. Kei din naphai Pakai, molsang bangin kadin kulpi nahi. Kei dia molsang banga kadin kulpi nahi. Kei dia nakisel mang teng kakichan katijai. Kahin kouve Pakai, napanpi kangaiye. Thileng nang dia iphachoma, thikhul lut leng i nakan em? Mithin navahchoi a, nakitah ji aphonjal thei diu ham? Neihouvin Pakai, neikhutun, neipanpin, O Pakai, kati. Kagimna kon kipah in neilamsah tan, kagimna kon kipah in neilamsah tan, kagimna ponsil khelin kipana neidip tai. Hijeh chun umthim louvin navahchoi la sange, Pakai, nangma ka Pathen nahin, iti in thangvah tange. Tun nangho dia kakoi thuguh naja tauve. Kadinpina le kathao kanu tauvin. Tun alhem ho chu kasep lhan. Atah chu kaphang dingin. Tun alhem chengse chu ga neilou din keiman kasep mang tan. Tun atah bou chu. Tun nangho kadokhanga tou ho, kachate ho hi nahiuve. Ahin, tunin, nakipanau hi beipon tin, atonsotna kipana, keia kona hinna le hintui theng chu ahi. Tunin, nangho, natu nachau khanga, hiche phattheina hi long intin, hiche chun, natu nachateuvin ahin don uva, hiche vannoi mite sanga chihna, thepna, hetna, haona, hiche khel sanga jong chu mel langdamna, mel hoina, mel hoina jong kapeh be ding ahi. Hiche vannoi mite sangin kidanna, nangho chi le mel a kona, nangho hi nahiuve ti ahin het thei jing ding ahiuve. Namel uva kona jong chihna, lamdangna, hettheina kakoipeh ding ahi. Ahin, hiche vannoi miten, vannoi mite chonna vang chon hih uvin. Ajeh chu, amaho khun alampiu anei pouvin, hoilai che ding ham ti akihet pouvin, hoilai kadin ham ti akihet pouve, hoilai kalhun ding ham ti akihet pouve. Ajeh chu, muthima um ahiuve. Nangho vang, khovah a vahchate nahitauve. Nadinna mun nakihet uvin, nachena ding nakihet uvin, nalhunna dingu jong nakihet tauve. Amaho chon a chon hih uvin. Keiman nahounau, nathepnau, nachehnau, nahetnau, hiche keu hilouvin, namel uva jong lamdangna, hiche vannoi mite a kona Melchom na put nau. Na melhoi nauva kona, na tu na chate uva kan koi ding ahi. Ajeh chu, hiche melhoina jong hi, keima a kona phattheina ahi. Tun veuvin, tahsa kalhan, kamite bon, amel uva, namdang ten, hetthei jeng dinga kakoi le, nangho, lhagaova, kachate, ibola kakoi da ding ham? Nangho hi, amaho sangin, ale thuma, hoijo le, chingjo in, keima, kasem ding nahiuve. Ahi, hiche chu, keima thupeh ho hi, nasuhmil lou u ngai. Ajeh chu, nangho, keima cha, kovah a, kivon a chate nahitauve. Vannoi mite, muthima, vahvei ho, chate bangin, nachon lou diu ahi. Ahin veuvin, naphatthei nau hi, tun, abonin, lonkhum sah leng, nanghon, nangolpi uva, namathah kit diu keiman kamun. Hijeh chun, hiche vannoi muthim vaipo hon, hiche vannoi muthim vaipopa, nalung u ahip manga, keima lungdei, nasodoh lou diu chu, keiman kamun, ahin, napohkham diu le, najo ding chau, keiman, kalonsah in, ahin, abangse chu, keiman, thanei hattah, mai kalin, nachan thei ding cheh uvin, aphat phat cha, achan thei ding dol chan a, nahoppeh diuvin, aman, nachoipeh uve. Ahin, keima suhmilna ding le keima lunghi louva nachonna diuvin keiman kapeh hipon, keima angsunga vannoi miten lamdang sahel a navetton theina diuva keiman kapeh joh nahiuve. Veuvin. O, hiche lai phatna hung chang ding natu nachate sang uvin, tuni kaphattheina lhagaova ka-o ja a, kahoupina o ja a, nakol tah a ja ho hi mi hampha nahiuve. Ajeh chu Israel chu Jacob vang ahipon, Isaac vang ahipon, Abraham vang ahibouve. Ajeh chu Israel chu Jacob vang kalhen hilouvin, kamipa Abraham vanga kalhen ahibouve. Tunin natu nachateu jong amaho dinga phattheina kalhunsah ding le kachansah ding hi amaho vang ahipon. Nangho atahsan ho, tunia kadohkana tou ho jal ahibouve. Ajeh chu, hiche naphattheina ho chu, Michael in aphatcha a nahin chansah, nahin lonsah diu ahi. Tunin nangho khut a koi leng, nakisuhmang uva. Ama sanga thanei jo Michael khut a keiman kakoi ahi. Tun jong along pan tai. Veuvin, tunin nanghon keima ochang najah uva, kavilna nalunglhaipi uva, keima a kipana nanei u hi, iti hamphatna hampha nahi tauvam. Veuvin, namelmateu lungjinna le khoisatna le lungdonna jenga bou hinkho amang uvin, ahin nangho hin kadeilhen kacha nahinau photchetna nahiuve. Amaho a lungkipa ti umpon tin, veuvin, kalheh ding ahi. Tuni natu nachauvin, hiche namelmateu le vannoi mite hi soh le thunoiya ahin kol diu ahi. Ahin, hoiya kona phattheina hi hung kon ham ti sumil hih hel uvin. Hoilaiya hiche phattheina hi kakilah ham ti jong sumil hih uvin. Hoilai muna Hatchungnung Pathen in kaphatthei channa diuva mun thenga eilhenpeh a eivil u ham ti, hiche mun jong sumil hih uvin. Ajeh chu, hiche naphattheinau kiphondohna le hiche nangho kalhenna mun theng, hiche jong hi nasuhmil lou diu ahi. Ajeh chu, hiche mun thenga bouva hi nanam u phattheina le nangho kavilna le nanghon keima o najahnauva namanna mun u ahibouve. Tun kamiten, tahsa kalhenten, alungin ka Pathen u tin ihin geldoh pan tauvin. O, mi hampha nahiuve. Amahon eikisan masangun, amaho chan masangin, keia kona phattheina chu nahon nakisandoh tauve. Ahin, keiman kalhensa ahi jeh uvin, keiman amaho kavil kit ding ahi. Ahin, hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, amahon alung uvin, Elohim, El Shaddai, Jehovah, tin ihin geldoh uvin, ihin kou pan tauve. Ahin, nangho vang, Hatchungnung Pathen. Hingjing Hatchungnung na Pathen u. Keima thisan a hung lhatdoh pa. Keima Lhagao Theng. Keima ka umpi in, ka vil in, ka phattheina ho jouse na chung uvin ka lhunsah tai. Ahin, ka miten, tahsa ka lhen ka miten, Jehovah El Shaddai, Elohim, tin eikou pan tauve. Ahin, keiman nangho vil chai louvin, amaho vil thei pong kate. Ahin, amaho ka vil a, amaho anga ka kilah nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, nangho vang cha hina a minvo a nahi tauve. Cha goulo ding le ka lenggam a ka vaihoppi dinga, cha a ka vil a, ka lhen masat nahi uve. Ahin tahsa a ka lhen ka miten, Elohim, El Shaddai, Jehovah, eikou uve. Ahin, nangho vang Lhagao Theng na Pathen u tin neikou uve. Ahin, chulai muna ka tohgon, ka toh chai teng le, keiman amaho ka vil ding ahi. Ahin, hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, hiche achaini nikho dinga chu nangho hi keiman ka lenggam a, amaho chunga ka vaihoppi dinga ka lhen masat nahi uve. Ahin, keiman ka seisa hilou ham, ka mipa, na galmite hoiya um hitam? Na galmite hoilanga um gam hitam? Akisonnau, akisonpiu, a Pathen u hoilanga um gam hitam? Keima Hatchungnung na Pathen u kiti hi, keima mun thenga aboh um thei pontin, keima umna a atheng lou um thei pontin, keima bou atheng kahin, keima bou Pathen kahin, adang aumpon. Tuni nangho neitu u, nahou hingjing na Pathen u hi Pathen khat seh bou kahin, keima tailou Pathen dang aumpoi. Nanghon vang lungmonna nanei tauve. Namelmateuvin huipi ahung teng, hiche huipi chu lentah soh intin, go juh teng, hiche go chu gopi lentah soh intin, gil ahung teng, hiche gil chu gimnei tah soh intin, hiche thil ho jouse Hatchungnung na Pathen u keima thupeh le keima lunglam hol a chon ahi bouve. Tunin, hiche ho chun, nangho amel het uvin, ajeh chu keima nei kisan tah jeh uvin, tunin, na melmateu vang, akhang akhang a khang 10 chan a jong amel het talou diu ahi. Hiche huipi hattah nuin pel tapon tin, thil ijakai machan pel taponte. Ajeh chu, keiman kalhen le katun nam chu, keiman kathilsem jousen jong ahetpeh ding ahi. Keiman kahot nam chu, kathilsem jousen jong ahot ding ahi. Keiman nu naobu sunga Jacob kalhen a, Esau kahot thei le, nangho kikah a jong, keiman kalhen nam chu, kalhen a, keiman kahot chu, kahot ding ahi. Tun nang kamipa, hin donbut in. Na melmate hoiya um hitam? Akisonpiu, a Pathen u hoiya um hitam? Nakichat jeh uva, nangho nakison nau hi akichat jeh uva, nahem nathal u akichat jeh uva, nalungchang u akichat jeh uva, ahipon. Hingjing Hatchungnung Pathen in alhen nam mi chu koima chan amin adou dingin kigongin kipat tahen. Tin, tia Hatchungnung na Pathen un akitem, keiya kona hiche kavantil thaneitah Michael in najopeh u ahitai. Tun keima kakitepna thon pon tin, nangho chunga jong kakitepna thon pon tin, vevin, nam lentah khat keiman katundoh ahin, hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa a kalhen mite jong aman ama tahsa bangin akigel in, tuni lhagao a kalhen nangho jong ama lhagao a ahin kigel a, ama hinna pe ngam a nangho nahin panhu ding ahi. Ajeh chu kahol le, kahou le, kabeh Pathen chun hiche laiya hiche nam mite hi hung tipon tin, hiche nam mite hi kei dinga jong kanam mi ahi, ahung ti ding ahi. Ajeh chu amaho lungchanga jong keiman na katong tan, keiman kangailut chan a, kakhohsah chan a, ngailu ding le khohsah dinga alungchanga hiche ngailutna le khohsahna chu keiman kakoi ahitai. Ama nam mite angaikhoh sanga jong, keiman kalhen nam hi, nangho hi, nahin ngailut joh diu ahi. Ajeh chu keiman na katoh ding tengle, mihem kamanchah na katoh ahin, keiman nam kalhen ding tengle, mi kamanchah kalhen ji ahi. Tunin, nanghon ama lungchanga hiche kakoipeh lungchang sanga, nangho a kakoi lungchang hi asang jo e. Ajeh chu nangho a hiche lungchang kakoi hi, nanghon keima lungdei a namanna diu le keima lungdei a nachonna diuva, keima lunglam bolna dinga keiman kapeh lungchang ahin, vannoi mite lungchang sanga sangjo kakoi ahi. Veuvin. Naphattheinau hi Michael in hom tange tin, ahin, hiche chu aphatcha a hom dingin keiman kaphatsah ahi. Ajeh chu Michael in keiman hom inge kating, keiman vekol nange. Ahin, keiman nangho lah a tahsanna a nakisuhboi nalai diu keiman kamu jeh in kaphal pon, Michael in tijongle keiman kamusoh in, lungsung lang vepa hatchungnung Pathen, keiman nalungthim u kamusoh e. Ahin aman vang amusoh pon, ama lungthim a asei ahin. Ahin hiche chu aphatcha a hom ding le hoppeh dinga keiman kaphalpeh ahijoi. Nangho nalunglhainau, nakipanau keiman kahetpeh in, nalei u le nakam uvin keima thu akichat tapon. Nalung uva keima neikhohsah nauvin, neingainat nau hin, natahsa sang uvin keima neigelkhoh jo tauve. Hiche chu napau keima lunglam ahi. Hiche jeh chun natu nachauvin vannoi mite sanga kidanna, thepna a, hetna a, chihna a, mel a jong hung chang diu ahi. Ahin tunin nanghon dokhang a kathu ngai ho, kei dingin nalu jo uve. Keiman hiche hi nangho a kakitepna ahi. Namdangte nangho sanga nanghon chihna a, hetna a, Thepna a, boltheina a, mel a jong na otcha diuvin, na otchat diuvin, keiman namdang khatcha koi tapong kate. Nangho, kachate, nangho hi hetna a, chihna a, thepna a, boltheina a, mel a na otchat diuvin, keiman kahin tun ding nahiuve. Ahin, hiche nikho chu keima nei nei be chehna diu le keima nei het be chehna diuva keiman kaphattheina ahin, chuchu nanghon muthim chate otchat ding keiman kakoi tapon. Muthim chate na otchatna diu keiman themkhat cha kakoi tapon. Nangho joh nahin otchat uva, nanghon amaho soh a naman diu joh a keiman kakoipeh ahitai. Hichea chun amaho chon a nachon uva, amaho lungput naput kit uva ahile, hiche phattheina chu nakimansah thei u ahi. Ajeh chu nangho otchat thei ding nam keiman kakoi tapon. Amahon namdangte jousen nahin otchat joh diuva keiman katun nahitah jeh uvin, nanghon amaho chon a nachon lou ding ahi. Ajeh chu amaho chon a nachon ule, hiche phattheina chu nakimansah thei u ahi. Ahin hiche phattheina chu natuh jing laiseuva, hingjing hatchungnung na Pathen uvin namdangte chunga keiman katun ding nahiuve. Tun nangho naphattheinau lhagaova thao kanu tan, chuna chunga nachan u hi keima lhacha tumin, koima kou pong kating, koima namdet pong kating, sathao nu pong kating, ahin nangho kanu ho hi keiman ka angsunga atonsotna, ka angsunga sathao kanu chu nahitauve. Ahin, kamun thenga kanu nahiuvin, hiche lai mun thenga hi hiche naphattheinau chu keiman chulai mun thenga hi kahin kondohsah ahibouve. Tun nangho nachung uvin nakipanau keima kalunglhaina ahin, tun nachung uvin lungmonna le chamna le kipana atonsot in umjing tahen. Hettohsah ding Gabriel keiman kahin sol kit ding ahi. Keiman nadalha pouving kating, kaumpi jing ding nahiuve. Keima che tange.